te wa de vbe gha vbe biẹ, a ma wo vbiẹ, e ma wo ru o. A te wa de vbe gha vbe biẹ, a ma wo vbiẹ, e ma wo ru o. A te wa de vbe gha vbe biẹ, a ma wo vbiẹ, e ma wo ru o. A te wa de vbe gha vbe biẹ, a ma wo vbiẹ, e ma wo ru o. Ẹwe ne a ya ro ye ivbi orukhọ, wa la wo, wa ya ro tilo ọmwa wa. Ulele. Rita baby. Darling, ọgho mwẹ, ọ bu khian. Wẹ sẹ, ne uwẹ wa ya mu mẹ ke Nigeria wa rre na, ko ya rhie emwi wan. Ija, de ne uwẹ vbe kpọnmwẹ mẹ yi, emwi ne imẹ ru ne uwẹ gbe mwẹ wẹ, ne u gbe mwẹ wẹ na na. Ẹ ma ya họn ni. Ẹ ma ya họn ni diẹ. I wẹ vbe Ẹdo ni ne imẹ gha ye, obọ ghi zẹ di mẹ vbe Ẹdo. Imẹ, a du nọ dunmwu emwi, ovọn fi otọ vbe legbuke, mẹ ghi zẹ ru, a ghi gi mẹ. Wẹ, a keghi wẹ girlfriend ọghe rre ẹvbo ebo. Eso wẹ ọ mianmian nẹ, eso wẹ ọnii black boy wa mu yan vbe odẹ, iran wa sẹ ẹvbo ebo nẹ, iran mu black boy, iran mu ikpia black nẹ, iran zẹ iran mu ọnrẹn owa ẹre. A wẹ te imẹ lele emwi ne iran tae, imẹ la one chance. Osa wẹ sẹ. Vbene uwẹ digba sẹ nẹ, bu wẹ te gbe ofan fi otọ. Iwinna rrọọ a. U ma ya wẹ idle man is a devil workshop. Ee, ne I ya ra. Wẹ nian. Ẹ sha. Wẹ sẹ diẹ. Bẹghe, ẹvbo ebo na ni rre na, I ye ekhue mu vbe ẹvbo. Erriọ ya miẹn ne iran ta lele ọmwa, even mẹ ne ọ rre dia. Avbe ọse mwẹ, avbe ọse mwẹ ya fẹfẹ ne imẹ lele khian, a miẹn ne iran ta, a miẹn ne iran ma ta ma mwẹ, iran to si iran na do a gie ẹmwẹ gie agbọn. To si ma vbe iran do, ọ do si ẹzọ, even ma vbe so ma ghi ku till today, ma ghi tie egbe at all. A miẹn ne iran ta. Eso iran vbe mu connect okpia nẹ, but ẹ i rre ọmọ orhiọn, I sẹtin, ọ si ẹre. Wẹ sẹ, obẹghe, ka vbe ọ si uwẹ ni o, ka vbe ọ si mẹ ni o, I ma ye ekhue mu iran. Họn? Vbe ẹvbo ebo na ni rre na, emwi ọkpa vbe rrọọ ne ọ ya mwẹ disappoint wẹ. Wẹ ne khẹ, I ma ye ekhue mu iran. Họn? Ẹvbo rre. Ma ya rrọọ orhiọn vbene u tae na. Wẹ ma rẹn mwẹ, a do nọ dunmwu emwi ọguan. Ẹshẹ wẹ i gele kakabọ gun mwẹ. Ẹ sẹ evba, mẹ, ovbi Yoruba, wẹ vba sẹ ebe na o, ovbi Yoruba ọkpa ne ọ wa khian gbe iran tie Ẹfumi. Ẹfumi gha ma gbe ogi mẹ, mẹ ya kpe sugar, kpe jẹdi jẹdi gberra, ẹ sẹ evba. Emwi ne ọ ma gi mẹ wan gberra, vbe a totọ ye. Mẹ ne ọ ga. A hope nene Ẹfumi, wẹ ma, wẹ sure wẹ ma vbe a fuẹn vbe uwu owa na yan. Ah, ah. Ọnii ọ gha tọ ma evba ba mu oghe ẹghẹ ni na nian, uwa jaje. Wẹ ọnii ma trust nẹ. Ọghọmọ ne ọ mu egbe emwi ne ọ ru, ẹ i rhie taba gha gobọ. I mu egbe vbe ebo ya wẹ, ọ gbe mẹ karia. Mẹ, trust mwẹ. Wẹ ni khare. I trust you. Wẹ sẹ. Oyo. Emwi ọkpa nọ I kẹ vbọ na, ọ ghe ebe, because wẹ ẹvbo ebo na, ebe ọ ẹvbo ebo na, ẹmwẹ ebe problem nọ. Ẹhẹn. Ya nẹ, ya suẹn, ya try ne I suẹn make process of ebe ni. Ṣé u understand me na? Before then, so ya gualọ ọmwa, ya make control, ne u ka je black job ne u make na ya miẹn ikua gẹrẹ, obọ khian te wa die owa ya dia night. Ẹ o, mummy, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ghẹ, imẹ na miẹn igho nẹ, eni wẹ, somebody, ya ba somebody wey buy e-commerce. Ọ rre e-commerce, e ma kọn abẹghe vbe Paris. Eni mẹ a yi wẹ khian vbe ẹvbo na. Ukpa wẹ ya ọba lele na te ya. Wẹ sẹ baby. Ma u ta gbe o. Wọ́n, understand na baba yi. Ya wan ya de. Come on. HS. Oya. Wọ́n wẹ, wọ́n wẹ, wọ́n wẹ. Miẹn, miẹn. A te wa de vbe gha vbe biẹ, a ma wo vbiẹ, e ma wo ru o. Ọse mwẹ, ọ bọ khua vbe edian. Ọ bọ khian, my sister. Ọ egbe vbo edian vbe vbo? Egbe rrọọ. Koyọ, koyọ. Ayẹ o, kọ. Kọ. I gele rẹn wẹ u mose wẹ ke Nigeria dee. I ma ta ni khin, I ma ta ni. Uwa ya kakabọ ne u ya muan dee, uwa ya. Ọ ma easy kakaka, a ke mu okpia ke Nigeria dee, u ya ẹre. Ẹ mẹ kherhe, Osa yan ẹtin. Ne u la ne u rhie aro ke otọ vbe egbe ẹre rhunmwuda ikhuo ẹvbo ebo, iran ma, iran gha miẹn ọmwa ẹre, ọ lọghọ u ke do, u ke sẹtin miẹn iran werriegbe ne u la ghwoghwo ọse mwẹ. Ẹmwata ni khin, ude ne uwa bu mwẹ na, my sister, ude ne ọ ma nọ. Sokpan ọkpa ne ọse mwẹ ye vberriọ ni, mẹ wa kakabọ trust ẹre kakabọ. Ọ ma de rhie ukha, sokpan ne u gha gba okotọ ni ude ne I ho ni rhie nuẹn ọse mwẹ. Ọ ma problem rrọọ, wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ, de rhie ukha, ọ ma. Kọ. Aye o. Gia da yọ ghọghọ. Okay. Osa wẹ sẹ. Aye o. A te wa de vbe gha vbe biẹ, a ma wo vbiẹ, e ma wo ru o. A te wa de vbe gha vbe biẹ, a ma wo vbiẹ, e ma wo ru o. Ee, Guẹba. U wa tọ. Yọ o. Epa, la Ọdigiẹ rre owa. Ọdigiẹ? De ọ rre owa? Vbe ẹghẹ na? Ọna owiẹ, this na morning time. Ne Ọdigiẹ. Usa ye wa ku khian, ọ vbe gha gbe ẹmwẹ na, ọ de buẹ, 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 buẹ. Ọ ye wẹ si, de ọ khian. Ọ vbe gbe dede. Baba na wo miẹn. Ọ khian ta nẹ. Ẹre gbo ta sẹ ba na, ọ do rhie evbare. Une ghe ne ya rrọọ vba mwẹ, I gha mudia khọe. Ẹdẹ vbe mu obọ nẹ, ne uwa si egbe khọe. A si egbe khọe. Ìyàwó ni go ya wo ma ga wo wa ba yan. I ma trust wẹ. I te mo ya ma ga guẹ. Ah, uwẹ ti mo jẹ. Eh? Wẹ te tu tie mo jẹ. I ma tie wọ yi. Sokpan, tutọ na mu oyi ọmọ tiọ. Ye ma ka gbe ya ota hwẹ odọ. Ye. Odigiẹ ọse mwẹ nọ. Mẹ. Ye o. Ivbi ima na wa mwẹ khẹ dan. Egungun nọ na i gha tama ẹbọ ne ọ fian mẹ, fian mẹ. Ah? Ọ wi mọ ji, ya wẹ yan ji ya o. Ya tama ẹbọ ne ọ fian mẹ, fian mẹ o. Ye we. What like? Automatic. Auto. Wa gbẹ, wa gbọ, oyẹgbọ ye emwi. Oyi, wa, ọdi ọbu ra de. Yes. Ude egbe tan, a wa gua. Udu ta, udu ye ọmọdigi, a vbe bu wẹ, oyẹgbọ ye emwi. Ọdi ọbu ra de. Ọdi ọdi around. He's surrounded. Ọdi, wa vbe gbẹre. Una ba de viọ, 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 viọ. Wẹ, mẹ gi wẹ, ọyi mẹ emwi wẹ ye, ṣe mẹ ya gi wẹ ri palọ bọ. A wa gua. Oyẹgbọ ye emwi. Ude egbe tan, ọtọ ude egbe tan, a wa gua. Ude egbe tan, wa su wa, oyẹgbọ ye emwi, wa su wa wa gbọ. Ku ẹko digiẹ. Wa ye gha. Arẹ ude egbe tan, ude tẹrẹ ọghe ye. Awa. Gugu ẹkan, gugu ẹkan. Ena egbe gẹdu. Ena egbe gẹdu. Ovbi ima da ye khẹ na, te sẹ ẹghẹ ne ọ ya rre. Eh? Wa do mu mwẹ fi uwa mẹ, wa na vbe. Ma, ya khuẹ. Ne ọ gualọ mwẹ obọ ẹre tan sẹ. Te mwẹ wa vbe gbe evba na. Oh God. Ah! Emwi ọ wa gbuọ ni ọvbokhuo, mẹ te ru ima de nọ. Vbọ i sunu yi? Hẹ, mẹ gha dobọ gha rua, mẹ rẹn obọ ghẹ gbakia mwẹ. Imade. Ẹ ghi wẹ nọ. Ah. Ha! U clever gbe. U clever gbe. Ke otọ a de wa nọ. Ọmọ mwẹ ghe ne u ya mu okiekie dẹ. Ẹ ma ta ni hẹ. Ẹghẹ ya rre sukuru ẹghẹ ni. Tẹdẹ, tẹdẹ emu. Sokpan ẹdẹ ọkpa i rre, teacher mwẹ na ye do fi owa yoyọ. Ọ na ya mu first mẹ. I ya rrie owa. Vbọzẹ? Erriọ ekhọe wegbe a? Ekhọe wegbe. Mẹ i zẹ so, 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 so. A vbe ya fi first wa yo ne ọ mu mẹ ni werriẹ. Ọ na gbe do mu third mẹ, ne I ghọghọ a rrie owa. Ihe wẹ ke otọ a de, okpia ne ọ wegbe ẹ u khin. De vbe a ru le vbe ẹmwẹ? Ilẹ, izẹ, kẹkẹ vbe beans. Evbe a lu wẹ ẹmwẹ kakabọ. Jesu ne ogie nọ nọ, ọmwa rẹ keke. Ọ rẹ ya tẹ mwẹ wẹ. Ne okhuo wẹ ne mẹ nẹ ne ọ zẹ ne I khian na ru ẹmwẹ wẹ. Gẹ, emwi ne ọ rre evba wẹ. Te a wa ru ẹmwẹ wẹ khian zẹ, vbene ivbi obo wẹ vbe gesha. Emwi ne ọ rre kpagolo, ivbi obo ya gọ wa ku. I wa na erhunmwu rẹ igho ni mu ikẹ na, baba ne u gie sẹ mwẹ obọ. Ọ gha sẹ mwẹ obọ. Iya do tọ, iya bu wa ya di moto. Iya wa ya mu wẹ ye okẹ ole ho, agbọn na hia fẹfẹ. Iyo na wẹ bẹghe emwi. Bẹghe. Irẹn wa mẹ tin wẹ. Irẹn wa rrie owa. Rhunmwuda erha mwẹ, ọ gha rre. Erha ne uwẹ le owa, ma vbe ghe ya miẹn erha ẹre. Ya mu rre ba. Ẹ wa. Iya, fa uji. Tẹtẹ wẹ sẹ gbọdọ. Iya. Fian yọ, fian yọ, Ruka, fian yọ. Ọ ma, fian yọ ni ọni ọ yẹ mwẹ mọ. Ọ ma wa ẹko ẹ. Ọ ma. Uhuẹn wa vbe mu evbare vbe azẹkpẹ, wa vbe ho yọ o. Ya rhie evbare ra kpẹ ke ya mu igho yọ. Wa ma le evbare gu. Zagia o. Ẹwe ne a ya ro yi biẹ orukhọ, wa la wo wa ya oti nọ. Ulele ebe ne ọ gha rre erhu, eni gha ye owẹ guọghọ, ọ ye rre erhu. Yo! My sister, excuse me. Excuse me. Kọ. Irẹn mwẹ ọyuẹ. Made. Kọ. Ah, ah, wa excuse wa na. Egbe ma rran wẹ. Wa gu nọ, egbe wa rran mwẹ kakabọ. Ah, ah, it's like you are ill o. Ah, ọ ye boyfriend wẹ zigho nuẹn si. Gele, wa ya ni khan. You know the camp, no baby mwẹ. Ah, ah, am I not fitted? Check me out. Ọ ye na miẹn egbe ma khọ. Oni wo wẹ. Egbe ma khọ tu khuọn mi. Oni mẹ. Egbe ma rran wẹ yeye. Ah, wẹ. Ẹ o, wẹ ne chronic imbecile, eh? Of the highest order. Order for me. Gẹ, I khian report wẹ my boyfriend. I khian report wẹ my boyfriend. Wa gbẹ o. Ọjẹ yẹn. Ọkhọ mwẹ miẹn mwẹ. Oni mẹ. Flatted bumbo. No, cultivated eye. Order for me. Mẹ. Suna bum bum bum. Ọni mẹ. Mẹ vbe gualọ sef. Te hẹ sha. Lare ni a gbuẹ ẹre. Oh, I will lose guard. Yo mi, suna bum. Bum bum bum. Ese I mu ẹdẹ ne ẹdẹghẹ gbe, u ma miẹn o, ese I mu ẹdẹ ne ẹdẹghẹ mu. Emwi ya ne uwẹ mwẹ vbe orhiọn, ẹdẹ ọkpa gha rre o, te ya gha sunu. Bros. Yọba. Abito. Kọ, ye ya vbe ye. Wa kọ sa vbe do kẹ. Vbe do kẹ na, gbera. Dọmọ, dọmọ. Oyo. Ẹ good bros. Wa ghe, because seat na fi mẹ, ma gbọ mẹ ghe visit na, ma mọ rọkpọrọkpọ, ma tẹ mwẹ. Ivbi bẹghe, at least bẹghe ọmwa ne khui na, a ma si align with am. Ẹ ma sa wẹ sẹ na wo bẹghe na wẹ. Ọkpa ma, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo. Ẹ ma ta le. Wa tọ baba. Oyo, tota my brother. No, baba, wẹ sẹ. Iye. Iye, iye. Baba Saba, eni ma du ba bros. Eni ma Tonero. Ma baba, shekere wa tọ. Bala, ohun ne ọ sunu, mẹ a rhie ne ọ bu wẹ. Emwi vbene ọ vbe sunu wẹ vbe na, wa vbe a gu mwẹ, wa vbe a ma mwẹ ọtẹn, ma understand? Emwi ne ọ gba nọ. Dọmọ baba. Emwi ne ọ gba nọ. Emwi ne ọ ba mwẹ nọ na. Ah, dala yọ. 075, okay, 34, okay, 26, okay, 289. Ẹzẹ ọ ma dun na, Aizẹmu o, a ma sie. Ebiebi gha so, ziengbe o, ẹdẹ gha vbe gbe. Ọsọnọ mwẹ kakabọ. Guy, ọgua mwẹ wẹ, Imade do gu mwẹ guan wẹ, u na mu iye mudia odẹ, u na vbe a ta yọ, vbene u na wi gba khama ẹre nọ. What's the good news nọ kẹkẹ ni? Ẹgu mẹ, te wa sẹ wẹ ka wa nọ. Izede nọ na sẹ wẹ kẹkẹ. Ẹ ti to sẹ e. I wa rhie ibude nẹ emwi ne ọ gha ne ọ ya rhuarhua. Iran khama ẹre dọn. Ọdọngbe. Ugbẹn wa. Dẹ ni na wẹ mwẹ kakabọ, egbe uyinmwẹ dan ni, ọ ma lele mwẹ ya gu okhuo guan, iye okhuo ya guan ku ẹvbo ya rẹn mwẹ. Wan ghe, egbe uyinmwẹ ya egbe sunu ẹdẹ ọvbehe, uyinmwẹ dan ni ọ na egbe sunu, emwi iran ya wẹ ya miẹn. Then the latest news nọ rre. Vbe tapu ghe la o. PSG of Europe. Gunu France, PSG France ọ ye. PSG of France. Of nine, the Italian of Italy. Juventus of Italy. Iye, match ni a wegbe, kẹkẹ na ya fiẹ. O strong o. Dia wa ya fiẹ. Mo go play. But wa rhie igho mẹ ya fiẹ ọmọ. Ya rhie nu ẹghẹ kpọ. Otu ni vbe iran gha mu ike ra, u ma miẹn erhọkpa ma mu abọ ẹre o. Ọdọ mwẹ mother so. Ọtẹn mwẹ, ko yọ. Ma miẹn agbọn na rre na, ọtẹn mwẹ. Te ọ khẹke na miẹn wẹ, okpia ra agbọn. Ọ gha mu ọmọ ni egbe ọkhọe. Katekate, ma miẹn ọmọ ni na vbe a ọmọ okhuo. Egbe wa ọghe ra ọghe ye. Ẹ o, egbe ni wa vbe na sẹ, egbe mwẹ ne okhuo ni wa rre ẹvbo ebo na nẹ, irẹn te obọ mwẹ rẹn owẹ mwẹ. Ovbi uwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo? Ẹ, ovbi mwẹ ne okhuo ni wa rre ẹvbo ebo. Ah, ọmọ nọ. Okhuo nọ. Ẹ, I gha ne egbe na ọghe uwẹ sẹ nian na. Wẹ rhie emwi gbe tẹn mwẹ. Okay, I gha. Ọ i nẹ ẹmwata, owẹ ne ọ rre ẹvbo ebo na, de iwinna ni mu obọ vbe obodo. I do all work o. Ẹ o bẹ hu, I do all work o. Mu ẹkpa rọ ne ẹvbo ebo. All work. All work. Ee, ọ wa wo dọ. Okpia okhin, ọmwa na gbọn wẹ wa khin. Ẹ sẹ. Ẹ sẹ egbe mwẹ. Do all work. Ọse mwẹ, lahọ, emwi ne ọ mu obọ ya mwẹ rre. Wa wo vbe iyobọ kpẹn mẹ ban. Lẹ́yìn ọ̀sìn wa. Iwe ne u lahọ do a ti rhie igho kherhe mẹ mọmọ. Ọ te sẹ ẹghẹ ne ọ ma kpẹgbe ma ya vbe rhie nuẹn werriegbe. Vbe a mu ẹre yi nene igho? Iya. Vbe a mu ẹre yi? Erha uwẹ yi Amadasun. Aye, igbe a gele tie erha mwẹ, ne a wa gele mianmian. Ọ tie erha mwẹ. Ogbaku. Ọ te sẹ ovbi ẹghẹ kherhe ma ya vbe rhie nuẹn. Ah, but wẹ yọ mẹ rẹ vbe bo. Ah, ọ na do a nọ mwẹ igho. Ẹ, ọ ni. Efu. Hello. Hello. Kọ baba. Ẹrẹ ẹvbo baba. Ee, ọmọ o, okpokhuo ni ya yo. Ọ gha tọ. Gberra ruẹ. Ẹgberra mwẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ baba wẹ ni, I wẹ ne I nọ dẹ igho ni rhie rre dẹ ọ sẹ obọ ni. Igho ni send rre kha dẹ ọ sẹ obọ ni. Ẹ, ghẹ gu ighẹ I ma khama mwẹ I ya rhie igho ni nẹ, I ya rhie ẹre nẹ vbe rhie, I wa vbe fian evba zẹ. Emwi ya fẹ ne u ya ru ẹre nẹ. Ne ọ kere khian ovbi mwẹ, ọ gha tọ. Hi, wẹ wa vbe rhie, wa vbe collect ẹre ne u ma vbe tie mwẹ khama mwẹ. Baba wẹ vbe igho. Hi. Ẹ, ghẹ gu ima rre khama otọ mwẹ ghẹ enikaro ne ọ gu a ma. Emwi ya fẹ ne u gua ẹvbo ebo ya fẹ ọ sẹ obọ ne ọ ma. Unu ya ye vberriọ na, enikaro khian vbe a ye wẹ rre. Ọmọ. Ẹ, lahọ mwẹ lahọ, ẹ, talọ gbe lahọ. I ke mwẹ orhunmwu yẹn vbe ke ye emwa na. Orhunmwu yẹn vbe emwa na, odi nọ. Odi nọ, ẹ guan, ẹ a so, ẹ a rhie etẹn mwẹ. So ya push for ebo, ma gba guan later, zẹkpẹ. Ma. Ọ ma nian baba. Avbe odigiarre khama iran wẹ I te tie o. Kọ baba, wa ẹko. Ma wẹ iran ya do vbe owa. Ọ ma nian, bye bye o. Ẹhẹn, bye bye o. Ee, ovua. Okay. Ra mwẹ na, ọ wa miẹn igho. Vbene Urhobo miẹn sardine. I wa rhie igho nẹ, ma i te rẹrẹ vbe tie mwẹ wu igho sin obọ. Yo, ra mwẹ o. Ẹ o, ogieva mwẹ, a ghi ya yin ehọ, a ghi odin na. Ya ghi yin ehọ, a ghi odin na. Lahọ, iyobọ mẹ do aro mẹ. Ọ te kpẹ kherhe ma, ovbi ẹghẹ kherhe ya rhie igho ni guẹ. Vbene a nodẹ mẹ vbiẹ nẹ. Vbene a nodẹ wẹ vbiẹ nẹ. Vbene a nodẹ si mẹ kpa nẹ. Uwẹ a yọ ni kha na. Uwẹ i wu mẹ, uwu wẹ na. Vbene a nodẹ mẹ vbiẹ nẹ. Ya. Ọse mwẹ ne ọ yian ne okaro, ọse dan ọghe mwẹ. Rhunmwuda mẹ wa nọ wẹ miẹn ovbi emwi kherhe, ọ wẹ na ta imẹ ẹghẹ vbenian na ne ọ do rhie nẹ. Lare, ọmwa ne ọ mwẹ ọmọ vbe ẹvbo ebo, ọ i kpọnmwẹ Osa. Ne ọ ma he yo, ọ gha vbe yo. Uhẹn ne I khare na. Ne ọ ma he yo gha vbe yo. Ọ gha ọmọ okpia gha yo, ọmọ okhuo gha vbe yo. Ọmọ gbe, ọ ne ọ ma he te yo vbe idawagbọn, ọ i yo vbe imina. Uhẹn ne I khare, ne ọ ma he te yo vbe agbọn na nẹ, ọ i yo vbe imina. Ọ wẹ igho kherhe mẹ mọmọ, ẹghẹ vbenian na nodẹ yẹn vbiẹ nẹ. Azẹgbẹ ma nẹ, ọ wọ sẹ ma ẹwẹ. Ugbẹn mẹ da yi. Ẹ mẹ wọn nian, ẹ mẹ ne ọ bu wẹ a die owa nọ. Mẹ ne ọ bu wẹ a die owa nọ. Ọ wẹ yo, ọ wẹ yo. Ibe la wa ibe ru wẹ bọrọ, ibe isuọ. Ọ a tobọ gu mẹ sẹ, I rhie nuẹn uda ya rre, wa sa, a ka sa okhin. Ebo ya fẹ, ọkpia okhuo biẹ, ivbi ya fẹ a la ẹvbo ebo. Ọ wẹ la, die wẹ gha yọ ọgbẹn ne a la ọ. Ghẹ vbene u ta ẹvbo wẹ imina ni wa la ye ẹvbo ebo, imina khian la ye ẹvbo ebo. A wa wọ ghi da wa gbọn, u la evba. Ebo ya fẹ a vbe ye ẹvbo ebo a. Ọ i mẹ sẹ ọ sẹ evba nẹ, ọ wẹ yo, ọ wẹ ma yo, ọ kan wẹ. Ya lo vbiẹ, idiot. Do gbe igho. Ọ dẹ. Ebua, wa ebua. De rhie igho mẹ. Ne uwa ya ye ọkha. Tunu wi iran gha ye Ẹdo, erhọkpa ma miẹn ibata gba rrie Ẹdo. Ọ de ye. Mẹ ọ tie ruẹ. Ẹ yo ni gu ẹguan. Rhunmwuda wẹ, ọmọ na guan ne ude, ọmọ ne ude, uwa fian eva, a fian eba. What will you wear? How do I want to do you? Vbene u ta ni, ẹmwata u gele ta. Ọmọ na bọ ude ne rrie, ehọ uhunmwu afian eba. Yeah, na. Vbene uwẹ miẹn imẹ na nian, ọni ma kan mẹ. Rhunmwuda mẹ gba ẹre tie mẹ wẹ, gian mẹ. Ọmọ ne ọ rra, ọ khian mu ẹn wẹ ẹbọ a gbẹn mẹ ra. Ikuebọ giẹgiẹ ọ gbe trader. So much is friend keep trader. Wọ́n na yan. Okhuo ye vbe rrie, ẹbọ ya gbo yi. Baba, la te ne uwa ta ghẹ ya ya ọkpọn. Now let me tell you, ma tell you less last time. Wa dije, wẹ ghi wa, wẹ ghi meet wẹ vbe na. Na gba bi wa jọkpa wẹ ghi yan. Eya do kha khian kilo ko nẹ. Ọ wẹ wẹ no wu fi werriẹ. Now, ya ọ tu ya te kha. Say big man. Ukpo a gbe. Ekekere ya suẹn. Bọbọ, bọbọ, ọ laji nẹ. Ukpo iga nọ vbe yan, a la fo. Ukpo iyan, a la fo. Unu ya sẹ egbe poultry nọ vbe yan, a te ka, ọ vbe 200 fowl six for poultry. Fowl six, 200. Ẹ ọ vbe fowl six, e poultry nọ vbe ni. Ọ wẹ na la. Wa galabu, galabu khian. Ovbi ẹre nọ vbe a dee. Wa do eke na khian. Wẹ change. Vbene u miẹn mwẹ na, ọkhọn na te kha do khian, ọ ka khian oloko vbene u ta ni, obuwẹn nọ. Ọkhọn fake emwa ye obọ kan so obuwẹn nọ. Ọ vbe wu, ọ vbe wu fua ne egbe ẹre. Vbe mẹ ye dagbe mẹ ya gie ọghọ rhọkpa. Ne ọkhọn fe, ne ọkhọn ma fe, ọ i mẹ ọ ghi mẹ. Get me a? Vbene u miẹn mwẹ na, I ya agbọn mwẹ ya rhulẹ, I ya mu ẹkhẹ ghe Osanobua khare. I ya wait for God's time. Ha! Wait for God's time. What? Good way. Who God's time no? Eh? God's time. Ẹ wẹ ya ghe. Ẹ ni obọ wo ghe wa ghe sẹ. Adegie, wait for God's time. Na lie. A wẹ na Osanobua wẹ ma. Evba khian gua here. Evba khian gua. Wait for God's time. Wa su wa. Wẹ i ka khama gba tie ọmọ. Ẹhẹ. Erha uwẹ vbe na, imẹ ti na lele ọmwa talọ. Talọ vbe mwẹ talọ. Ota na miẹn wẹ, a ta nẹ na, ẹmwẹ use nọ, dagbọn, imẹ ghe na mudia, no fit cause spoil, you take your thing. Adegie. Ẹ gbegbe try gbe mu, mudia, Adegie. Ẹ na ma mẹ dọ vbe. Adegie, ya wẹ wu na. That your God's time wu khẹ ni. A gha gbe ẹmwẹ khẹ dẹghe God's time. Wa ha wu wẹ wu nẹ kpa wa wẹ obọ. U kpa ọre evba khian gua. For your God's time to wait for God's time. Ẹ ma. Ẹ ma Adegie. Wo wa gbo bẹ hue. A te wa debe gha vbe biẹ, a ma wo vbiẹ ẹre, ma wo ru. A te wa debe gha vbe biẹ. Satuan mwẹ koyọ, emwi ya vbe ye. Ẹyẹ sẹ bọ wa. Ọnana nẹ, ne uwẹ na wa rre vbe ọkpa ne ovbi Osa na. Ya tabe ẹmwẹ. A ma vbe nẹ, ẹmwẹ iwinna ya mwẹ rre, izẹ gualọ iwinna imọ mi. A na vbe rre sẹ ne I vbe do gu uwẹ guan te, wa mwẹ expect si vbe si iwinna uwa. Ẹmwẹ iwinna, ọ si na ru ẹmwẹ na wa rria vbe uhunmwu, afianma ne ọ fian mwẹ fi otọ, imẹ te wẹ emwi ọvbehe nọ. Dọghe iwinna nọ sẹ hẹn. Ọnii ẹ problem, ọnii ma sẹ ne ọmwa wa ro wẹ, ọ ghi vbe vbiẹ, ọ vbe ya mu, ọ vbe ya vbiẹ emiẹn ọvbehe. Hẹn? Ẹdẹdẹ, ẹdẹ ni dẹdẹ ẹ problem. Director mwẹ, ọ ma si wa nọ. Ya gu ẹre guan, at any time, space ya rrọọ. Ya gu ẹre. Ẹ vbe a ro iyo. Ya wẹ a mose mu. Cool. When he has one, see, oh, see we miss, oh, yeah, now we are start from the beginning. Oh, na gele tough. Hello. Hello. Ee, ọmọ o. Kọ baba rẹ guẹ. Ee, wẹ wa tọ. Wa tọ, te wa kpẹ vbe agbọn. Emwi ne ẹgbọn tọ ma wẹ gbe o. Wa tọ. Okpia aro sẹ okhuo aro sẹ nuẹn. Emwi ya fẹ ne u gualọ sẹ vbe odọ, enikaro ne ọ kpe dọ, ne ọ kpe mẹ ẹre guẹ, enikaro khian suẹn khian vbe ne ọ ma. Wa tuọ mwẹ. Keke ne u rhie ya gualọ igho ne ọ ma, igho ne ọ dia su obọ, ọmọ ẹre miẹn ọ yi. Ẹ, mwẹ la o. Isẹke wẹ to mwẹ, mẹ a vbe tọ, wa vbe gia rrie mẹ. Ẹ, mwẹ la, ya te mwẹ eso. Idan ne ọ ya baba gu mwẹ guan. Ẹ wo, ẹ yọ vbe emwa te gha rẹn nọ. Ẹ wo, ẹ i rhọkpa. Ọ vbe mwẹ lahọ. I ru na miẹn wẹẹ, a te gha na mu ẹre rre ẹvbo ebo. Ne ọ mọ vbe nọ, vbene uwẹ ye rhie irẹn vbe ye. Mẹ vbe a zẹ vbe o, vbe a zẹ vbe o, baba na wẹ vbe khẹke wẹ ọkpa vbe iran eva ni, iran eva ni vbe rre owa ni vbe do mu ọkpa vbe iran, wa vbe zẹ vbe o. Sokpan odigie ne ọ rrọọ, ẹ i ho ni do mu, rẹn na vbe ọdiọn ni. Ẹ o, odigie, ọ wẹ na gbe ọmọ ni hia, odigie ọni ko a godo a nian, ẹbọ ni ma te gha kpa, odigie ọmọ wẹ gba agbọn, no time for life. Ọ wẹ gbobọ. Odigie vbe wẹ gbobọ ni, ọ baba rẹn ọdiọn. Ọ wẹ gbobọ ghe mẹ na rre owa, odigie ọ wẹ gbobọ ẹtin wẹ emwi. Ọ ma lazy. Wa fi werriẹ nẹ vberriọ ni. Baba, oko wẹ a si na, ọ wa sẹ a sẹ ne ọ wan ya mu ọvbokhan. Ẹ ma ne oko do te ne iran do wẹ ovbi iye ne ọ rre ẹvbo ebo do si ẹtin. Ẹ o, ma te gha kpa do mwẹ. Imẹ ta wẹ ya ru emwi. Ẹhẹn, wa tọ mwẹ, ne kpọtọ ma wẹ gbe tọ mwẹ, wa tọ. Ghe, ugbe vbọ sẹ ya obọ yeye, wa tọ mwẹ. Igho ne ọ ya rhie obọ, wẹ ne a te gha ni, ghe, ẹghẹ vbe wẹ yeye. Do mu kpa. A tuẹ na, ne ọ do, ẹ ma wẹ gba agbọn. No stand for life o. Ọ ma, ma baba, ma mẹ, ya vbiẹ yan, ne ọ khẹke ni ro, ya vbiẹ yan baba, vbene rhirhi vbe ruẹ, ya guẹ. Ọ ma, ọ ma, wa suẹn uche mwẹ o. Ọ ma o. Ọ ma nian wẹ iran do, ọ khian uwi. Nika nọ guẹ aro o. Ọ ma, oro vua. Ciao, ciao, bẹlẹ. Ana ọmọ. Ra mwẹ na, na ẹke ne ọ na na si ẹtin. Vbe a i sẹ ne ọdiọn ya mu ọvbokhan. Ke na si ẹtin na nia, kua rria wẹ ọtiọn ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ si olighi. Kẹkẹkẹkẹkẹ, ọna dẹdẹ oro vua. Vua oro, ẹ u na. So baba sọ na wẹ do vbiẹ ki mẹ. Very good. So, ekọrọ, emwi ya fẹ ne u ta vbe fo ya, ne ima vbe họn ẹrọ, I wa hẹn ya. Ito. Iwẹ. Imẹ to a. So, na evil plan wẹ plan ye ki mẹ. Eh? Wẹ mu gbagbọn. Una ya kha mi viẹ wẹ, ne emu mẹ ne ọ ma te kha. Yes. Ghe, wa wa wẹ sẹ bo ẹ, wa gbe tie nẹ. Khian wẹ, u te ta wu ma i ta. Rhunmwuda wẹ, ọ na yo ya ma te kha kpa ẹ, owa na, esi vbe owa ọnọkpa, ọ gha suẹ wọ, okue brafa, ẹ wa ye obọ wẹ a si a die owa wẹ na. You lie, u to ghe, ẹ wo a ye ye, u a, a te kha khian wa rre bo, ẹ wẹ. Oghẹ ni ki. O pẹ wẹ wẹ kin. Baba, o ta wa. Vbene I ka ba rọ, ka mi viọ wẹ ne ọ do mu mwẹ, wọ, owa na, I a turn aside down. U to ghe. A te gha khian kpa. A guan unu a kha. Okay, gie igho rre nian. Ẹ gu mwẹ. Ẹ gu ẹ yan. A te gha yan. Zẹ vbe iwinna esi nọ mwẹ, ọ da di igho kherhe rre nian. Ẹ o tie hia rre ba na nian, hia mu kpa rre ba na nian. A te gha ye, ọ vbe nọ wẹ, I ya re, I ya da, I ya gie o, I yan o, I ga o, I ọfẹ ku wẹ na, ọ wẹ wo. Very good. U viọ miẹn, mẹ viọ rre a. So, vbene ọ rhie obọ mẹ, I ya vbe rhie obọ na te gha. Ẹ wẹ, o bẹ wẹ wẹ, you are a lazy son. Yeah, mẹ vbe kue yọ mẹ lazy son. Wa wa wẹ sẹ ebo zẹ, a te gha rhie uwin yọ rhie vbe ẹguẹ emwa na. Yes. Ye ko wa ta ku emwa nẹ ye vbe ebo rhunmwuda anything ne ọ ya yi ọ ya kpa. Ọ na kpa si mi a ya ma mu mẹ vbe ẹvbo na. Ghe, wẹ vbe ọ gha Libya ọ la. Ebloblo ni nọ la ẹ. Ẹ sa ma da mu ẹkpa ne iran do rescue. Ese te zẹ ebloblo na na ugbo. Iran ni ke he vian ladian. Wa miẹn a te ka kpa ọ wi ẹzẹ. Wa vbe i ke ọ khian la kpa. Ọ te kpa wẹ vbe ya tọ. Ọ gha ho, ọ khian vbe la. Ọ vbe lẹdu wẹ. Ẹ o mu arriẹ wọ vbe nẹ wẹ ye. Wẹ. Avbe Gabon ọ mu fua wa ni. Azu, I don't tell you. O bẹ wẹ. Nena te ka wa rrie lẹ. Let me pass. Ke wa sẹ vbe ne wa ya plan. We don lẹ, if not ya mu ẹ. Tega. Ya gbe, igbe. Ya, wẹ mu ya wẹ. O wa na. Azu. Civil war, Biafra war start now. Now. Yes. Now. Yes. Wait, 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 wait. Yeah, let's start it now. Uwe gbe ke wa la. Adigie. Adigie. So you lock me outside, abi? Okay. Okay. All right. Ide dọghe ba mwẹ. A te wa debe gha vbe biẹ, a ma wo vbiẹ, ma wo ru, ma wo ru. A te wa debe gha vbe biẹ. My brother, koyọ. Baba. Kọ. Dọmọ, dọmọ, bros. Igbe avbe iye. Wa kpọnmwẹ Osa, erha Osa ru, erha uwa ya ru. Kọ, my brother. Dọmọ, bros. Erha Osa obọ a ye. Isẹ. Kọ. Dọmọ, bros. U gele wẹ te u da rre dẹrọ, my brother. Ma i da rre, i da rre ma khin, ẹdẹ rre wa tie, ẹre wa tie ma ne ọ da rre na. A wa vbe da rre ni. Brother, i da rre rẹ ẹvbo ebo, ọkpa ma ya khin. I da rre rẹ ẹvbo na, ma understand. Wẹ rre mẹ rre, ma rhọkpa rhọkpa nọ, i da rre rọ. Kọ, my brother. Dọmọ, baba. My brother, odukhun wẹ la rre, otọ wẹ la rre. Iye, ọghe otọ rre baba, ọ ma gu mwẹ danmwẹ, do khuẹn la rre, ọ ma mu mwẹ rre. Ẹ ghi le, ọ wa ya, ọ wa ya, ọ wa ya. Ọ mu mwẹ rre, ma wa ko gba suọ, ru owa wa. Ẹ, ne ọ gba nọ. Dọmọ baba. Ẹ, brother, emwi ọkpa ọre I tama wẹ, wẹ ma miẹn wẹ ibun na wa ye na, ẹ lose guard, ẹ lose guard ne kikhuo kikhuo rhọkpa rhọkpa rhọkpa. Forget wẹ te ọ mu wẹ ne otu khuo dẹ, my brother. Ikhuo wa lose guard ne iran ne ovbi ẹvbo keke a rre. My brother, ọkpan wẹ khian ghi vbe a gbe. Ọkpan vbe mwẹ ọkpan, my brother, ọkpan bun na miẹn vbe ẹvbo, wẹ da rre na na. You understand? Ne uwẹ na ọtẹn mẹ, ọ zẹ maybe wa gu wẹ guan na vbe nian na, you understand? Because ẹ ma ya gu guan nian. Ọkpan mwẹ ọkpan, ọkpan bun na kpe vbe ẹvbo ebo. Akpọkpan na ya rri evbare, avbe kpọkpọ ototọ wa suẹn sẹ. So, ẹ lẹ lose guard egbe, my brother, because if you no bless ọmwa, iran pu gbe vbe ẹvbo ebo na. Unu ta na, mẹ, as in, mẹ suẹn suspect ẹre. Because ẹki uhunmwu ne ọ ma khẹke ni, ọni la gu mwẹ rhie na mẹ evba. Ọni gu mwẹ ma mẹ na ye rẹ. Ọni gu mwẹ do rẹ sẹ mo. Ọni gu mwẹ wọ na. As in, ne do ye na miẹn wẹ, boy na, ungrateful person wa nọ. Understand. Ọni wẹ wa mu rhie ẹvbo ebo. I ya ku azin gbe wẹ. Eh? I na do a wonder wẹ, ah, ah. Ẹki ọni gu mwẹ wọ na, ọni gu mwẹ wọ na, ọni gu mwẹ wọ na. Ah, u surprise by the night, je mẹ video, je ma ghe wa ru ko ni wa lẹyẹn. My brother, ẹvbo na, my brother, ẹvbo na wa ma, ẹvbo ne uwẹ wa rre na, ẹvbo ne ọ ma nọ. Ikhuo rre ẹvbo na nọ bless ọmwa. But once I buy fine boy khin na, uwẹ soft fua na. Ma miẹn vbene okhuo na vbe mu uwẹ rre, okhuo vbe mu imẹ rre, odukhan vbe mu imẹ la rre. U ma understand? Vbe imẹ vbe rrie ẹvbo na, erriọ imẹ te vbe a ye na, muẹn, muẹn, muẹn. Ọmwa vbe do rhie imẹ ladian like street with me, my guy. Ẹ lose guard ki ni ikhuo rhọkpa rhọkpa. Because ẹvbo na, anything ne ọ ya mwẹ lose guard, ọ khian suẹn lo mwẹ. U ma understand? Wẹ mẹ ghe, emwi na fe ne uwẹ ta na rẹn. Ọ na rhie mẹ, a ghi mẹ rhie guard kẹkan. Okay. Ẹ kue? Ẹ kue na. No, ya wa ese baba na, u ya ghẹ kun ikhuo vbe, u ya nọkpa nọkpa. Ọ gia wa rre emwa na. Ọ vbe rhie iwinna mẹ gbọsọ mẹ vbe, I wa vbe do fua. Bẹghe. A ka do miẹn kẹkan wẹ, mẹ ọdẹ. Uwẹ ma lele mẹ la tram nẹ, I mwẹ kene rrie. Uwẹ ma lele mẹ la bus nẹ, I mwẹ kene. I na ya fẹ baba, ọ ma emwi ne ọ gba. Rẹn ghẹ wu wẹ a suẹn ala ta nẹ. Wẹ a miẹn mẹ, wẹ a miẹn vbe Ẹdo nọ virus wẹ. My brother, I lose guard. Wa lose guard, my brother. Saloba, Saloba nọ ya mwẹ wẹ wẹ sẹ. My brother, I dey lose guard. Emwi ya gu mwẹ na. My brother, ya mu wẹ along. I will carry you along. Emwi ya rrọọ. U ma understand, you na go alọ a. Ikhuo ni mose rre ẹvbo na ni bless ọmwa. Wa tọ. Ya mu wẹ ladian, my brother. Baba, dọmọ, dọmọ. Wẹ sẹ, bros. Come, my brother. Dọmọ, dọmọ. Come. Sa wẹ sẹ, baba. My brother, I lose guard vbe ẹvbo ebo na. Ẹwe na ya oyi bi orukhọ. Wa la wo wa ya oti lọ mwa wa. Ya viẹ, gun eviẹ, gun eviẹ. Eviẹ wa kua ina. Eviẹ. Erha ma nu je we bo. Papa Diaz. Ẹrọ, ẹrọ wa. Ẹrọ wa. Erha ma nu je we bo. Papa nọ mi gua, bro. Ọsẹ ne ọ na tama ọtuẹn ne ọ do miẹn ọchẹ kakpa. Imagine the senior son. Oh. Give them my headache now, you dey fear. Oya, give her headache here. Ah, ah. Wẹ vbe dọ na. Hey, u lele ẹgbin na. Hello, erha mwẹ. Yes, na your father. Ọni, wa ga da wọn ni. Ọ wẹ ta vunu a. U ma vbe erha mwẹ ye, ọ wẹ gbegbe, izao. Eh? Wẹ nọ do gbe mu. Ọmọ, u gbela vbe khu ya, u gbela vbe luvasi. U mu ebe wa ghẹ, u khian ne ba ya sẹ la. Ha, do wa vbe ta na na khọsẹ. A ma mu ebe wa ghẹ, wẹ nọ za, wẹ do mu ebe wa. Ẹ o. Ọna ni a tama ọna na, mẹ gha de yọ. Ọma na vbe de yọ. Wa gbe ẹdẹdẹ gbe uva uhunmwu. Eh? Wa va uhunmwu si gba va ne ọ tuan rre do muẹn. Wa mu vbe odo. Ma mẹ. Wa mẹ. Ọ wa ghe television vbe ba vbe palọ. Wa lie ke gbe yọ, ọ rẹ sagiẹ kua. Wa wẹ si gba va ne ọ tuan rre do muẹn. Iwọ na wọ kia gele lele ẹgbin ẹgba va, ọ ka mu vbe rre obodo, evi a do muẹn. Ẹna. Good advice. Mo, I no say make you laugh. Ya o, ọna na, ya o, ọna. Luta na, kẹkẹ ni rhie ayọn nu, ya rhie ayọn ra vbe guẹ. Vbe kẹkẹ rre na da. Ọ? Ke di ya rhie ayọn guẹ. Odigie ne ọ ga, ọ gberra wa, ma giọ, gbe, ẹkhae, I no say make you laugh. Ma giọ ne u gberra wa, ọ khọn ye ovbi ọdọ kinmwẹ na wo fua, erha mwẹ wu, na your fa fọ. Ẹ ma pa da. Lele efe ne ọ gha rre erhu, eni gha ye owẹ guọghọ, te ọ ye rre erhu. Ese i mu ẹdẹ ne ẹdẹghẹ gbe. Satokoyo. Uwa. Emwi ya ye ye. Wa sẹ ne ọ na wa vbe do kpọ mwẹ na, ọ ye vbe tu wa, ọ ye vbe tu wẹ wa rẹn. Osanobua wa rhie wẹ rre ẹghẹ ne ọ wa khẹke. Vbọ sunu? Emwi ne uwa bother mwẹ vbe orhiọn, ne ọ rre ovbi ẹghẹ kherhe, mẹ ma te vbe vbiẹ because wa ye emwi wa lọghọ sẹ kha mwẹ ghẹ imẹ. Vbọ khin? Erha mwẹ nọ. Ọghe ọtẹn mwẹ na wẹ te mu ọtẹn mwẹ Ade, mu ọtẹn mwẹ Ade ẹvbo ebo. Na nẹ erha mwẹ wa ta wẹ, ẹ o, ẹ o, vbe a mu ni ba, ọnii ne ọ gberra gbirri, erriọ rre ovbi irẹn, erriọ iran gie ọwẹn yo. Erha mwẹ wa te, ne I do mu eni kherhe ne ọ rrọọ, ne I do mu eni kherhe ne ọ rrọọ. And eni kherhe ne ọ rrọọ ni, mẹ ma bu understand irẹn vberriọ, ne ọ diọn ne ọ rrọọ, ẹ mẹ wa ro ẹre. Rẹn wa ta vbene a miẹn ighẹ irẹn yan nene igho ne ọ ya mu nene kherhe rre. Ọnii wẹ ne ọ bother mwẹ vbe orhiọn, because I ma ọnii do mu ne ọ diọn vbene ekhọe mwẹ gualọ na nian, ọ wẹ ọ do khian mwẹ. Rẹn ma dede kue, wa mu obọ gbe otọ, rẹn kue o, do mu eni kherhe o. So, wa bother mwẹ, because igho ma easy na mẹ ne a do ya mu ne ọ rre ne do a gbe vbọ ya mwẹ muẹn. Ne odẹ na na do a ru ẹwẹ, vbọsẹ erha mwẹ ma na ru ne imẹ mu, ne imẹ ru ne imẹ mu, ọ gbegbe, ọ gbegbe, ọ gbegbe ne irẹn ru yọ mwẹ egbe, mẹ ma understand. Ah, ẹ i wa ro Osato, ẹ na tie wẹ ne u vbe a dee, ne I vbe ko mu iro ma wẹ. Wẹ wẹ iran koko rre owa, and ọ vbe kpa wẹ vbe kpa owa rre. Wẹ erha vbe iran ọ koko rre owa, erha rẹn ne ọ wegbe obọ vbọ, igho na vbe ya mu ọmwa rrie ẹvbo ebo, wẹ vbe ọ digba. U sia, u vbe ru ne erha ta. Ọnii khian ma sẹ. Vbọ ta na, vbọ ta nọ. Mẹ ma vbe ru ẹre vberriọ Osato, mẹ wa fi ẹre wẹ, ne imẹ a mu, ne imẹ a mu, ne imẹ a mu. Vbọ ta, vbọ ta. Ọ vbe kpa owa rre na, u khian vbe gbe iran vbe ye. Ẹ o ghe. Ọ ghe erha ni ọ khian wa o. Ẹ Osato, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Orhiọn mwẹ sẹ otọ, ọ do tie erha mwẹ. Ma miẹn o, ese i mu ẹdẹ ne ẹdẹghẹ mu. Emwi ya ne uwẹ mwẹ vbe orhiọn, ẹdẹ ọkpa gha rre o, te ya gha sunu. Vbene a vbe khuẹn emwi? Ẹ? Ọ gha miẹn, ọ gha wa ra ọmọ ọdọ vbe ẹvbo nia. Oko, dẹdẹ ne imẹ vbe rhie igho ladian na ya dẹlẹ evbare ye owa na. Ọ tae nọ wẹ, dẹdẹ ne imẹ rhie igho ladian na vbe ya dẹlẹ evbare ye owa na. Egbe wa vbe gu nẹ. Nene ọ ta ne mẹ vbe nọ. Nene ọ ta mẹ vbe nọ. Mẹ te wẹ te uwẹ viẹ, uwẹ ghi viẹ evbare gie, a rhie wẹ owu de fi agbọn. Erriọ nọ, erriọ nọ. Imade vbe? Imade rre owa na. Imade. Baba, I dee. Lare mwa. Baba, ghe nọ. Imade vbe sunu da evba na dẹ ye owa, uzọla eva ne ọ gberra. I ma rẹn ne ọ sunu da evbare o. Imẹ họn kpa rre owa na. Mẹ họn kpa na, ọ vbe rhie nene evbare. Imade, gu mwẹ guan. Vbe ọ sunu da evbare ne ọ rre owa na, na na miẹn wa de emwi ye otọ a miẹn na? Da emwi ne ọ do gha gu ima rrie evbare vbe owa na? Iye dọmọ ne ọ do gha deba ima rrie evbare vbe emwa na. Ah. Ọ ma, wẹ wẹ ima ehan, ọ rhie ne evbare. Ọ ma ma eha, ọ tota mwa na na. Da, a vba ghi a ru ehan ne ọ kẹre. Baba. Wẹ ọkpa rhie evbare ru nẹ. Ki mẹ ki ye mwẹ, ma gha ehan. U mwẹ hẹ. Ẹ gha wẹ gu vbene, nene, ẹsẹ do re, ọ ma yin ota. Mẹ ma yayi mẹ ọ nẹ ẹko ọhan na. Nine. Nine. Ọ gu so yẹ ni, eni yẹn ji mu, eni vbe bi so a. Made. I te aro yu wa tie mwẹ ban. Ya wẹ nene emwi fo. Na vbe wa ghe. A miẹn ne u ye na. A miẹn ne u ye na. La wo na. Agbọn a gba wa. Ma miẹn ne uwa vbe owa si la owa na na. Iyẹn kẹkẹ uma ne uwa vbe owa ye na. Ima ọkpa vbọ. Uma ne uwa wẹ ye na. Ima ọkpa vbọ. Ọma. Imade, uhunmwu Imade, Imade kha ya wẹ nọ. Ọma. Erriọ vbe obọ gua, ọ vbe a gu uwa. Ọ gha vẹ gu uwa ba. Ma ọ ka egbe must hear this. Ọ ka egbe a rẹn emwi ne ọ sunu owa na ẹdẹ nẹ na. Emwi ya ka egbe wa họn. Emwi ya ka egbe họn. Ọma. A nẹ ẹmwẹ ọ ka egbe. A ye ọ ka egbe. A miẹn a Toyota ọ ka egbe. Wa egbe wan nẹ yan ke egbe ke do. Mẹ khian rhie ẹghẹ yọ vberriọ. I ya si egbe. Imade ọ khan ye uwẹ mu emwi ne ọ mwa na. Ọma. Irẹn ọmwa ne ọ viọ evbare. Aizẹkpẹzẹ ọ ma dun na, Aizẹmu o, a ma sie. Ebiebi gha so, ziengbe o, ẹdẹ gha vbe gbe. Otu ni vbe iran gha mu ike ra, u ma miẹn rhọkpa ma mu abọ ẹre o. Iran na dẹghe ne iran sẹ machine iran na, ticket na wẹ ne ọ la o, ọna mẹ wa mu orhiọn yan na. Ke ọkpa fian, ọkpa fian, ọkpa fian na. Ma vbe la bẹn imẹ vbe ya dẹ kpo yo. Okpia mwẹ vbe otẹn mwẹ, vbe ne ọ ye, ọ ye wọn ọkpọnmwẹ. Ewo mwẹ tẹn. Baby, wẹ wa ready ọse, ne ma gualọ wẹ vbe obọ. I ready o. How? Wẹ gualọ mwẹ? Gualọ wẹ vbe obọ. I ready na, wẹ gualọ wẹ ma, wẹ ma sẹ siti, wẹ gualọ mwẹ a rrie. Wẹ ye, ya ye emwi ya ma, ọ te tunu. Okhian mwẹ khian nẹ ma, emwi ya ma. Just that wẹ, e behavior wẹ vbe a few days na, wa do change. Ẹre wẹ te ka vbe ye vbe ọ sunu, vbe ọ mobọ hin na. Ẹ, ọta ni, mẹ ọ khẹke ne ọ nọ wẹ, wẹ vbe ọ sunu. Vbe ọ wẹ make wẹ dey worry. Ọ khama ne ọ ya wẹ make ne ọ ya mwẹ, ne ọ ya dey worry. Because u surprise banana. Wa nọ, ebe khama gha, baby, ghe ne ọ sunu ghe ghe o. Egbe banana emwi ne uwẹ o. U ma understand. Vbe ọ sunu, vbe ọ ya wẹ dey worry. Vbe ọ sunu, vbe ọ ya wẹ dey worry. Wa ye ovbi a wa kpa vbe ovbi uwa do rre vbe ogie asọn, vbe agbọn vbe vbe ivbiẹ nẹ, uwẹ ke rre na yan mẹ vbiẹ nẹ. I miẹn wẹ, I miẹn wẹ, I miẹn wẹ rhie obọ kan vbe asọn. At least avbe iwinna owa ne u vbe a assist mwẹ, wẹ I miẹn wẹ ya ru nothing, nothing. Ne a ma gba na, at least u vbe a deba mwẹ vbe owa. Obọ ye mwẹ gbere. Iwinna owa ne ọ vbe a assist, ne ọ vbe a deba mwẹ kherhe kherhe. Ọghe emwi ne ọ ni khin vbọ. Zẹ vbe rre owa imẹ winna na abi. Uwẹ mu mẹ rrie ẹvbo ebo ni vbe do ọgọ mwa dia. Ọmọ ni ku khọn. Ọ do vbe awa. Wa gualọ, wa gualọ ne ọ gbe, u rhie ọgua mwa dia. Te ne ke miẹn wẹ ya ru, miẹn wẹ ya ru, miẹn nọkpa nọkpa. Mẹ te wẹ ma gbọn gualọ mwẹ ba ne uwẹ a tama mwẹ na wẹ u dey worry. Ẹ vbe wẹ na, ne I na gele winna nọ na. Ọ gha te ghi mwẹ ghi winna, ikpa rre winna, ughẹ de rre vbe ota. Wa khama rẹn wẹ, I ma gu ẹkpọkpan, I ma gu ẹdọlọ owa ye. Ma blame wẹ. Wọn? Ma dẹ blame wẹ, ẹmwẹ wẹ. Ẹre na vbe rre owa vbe na nọ. Ẹmwẹ wẹ. La mẹ sẹ vberriọ na, wa i rrie na. Ẹmwẹ wẹ. Wẹ vbe rrie na, ẹmwẹ kherhe ne wa tama baba na. Ẹre na rre owa nọ. A wẹ te ikpa si I vbe rre owa si na. Wa ma mẹ khama wẹ, ogun mwẹ kpọkpan, ogun mwẹ wẹ emwi. Ẹmwẹ wẹ nẹ, ma blame wẹ. Ne I na winna nọ. Wọn? Ẹmwẹ wẹ nọ. Osanobua, vbe na vbe khin na, ọ sẹ ne ọ ma iran wa ta na nẹ. Ah, I love igbe mwẹ khian. Ah, I ma awẹ ọmọ ni mẹ da boy na. Ah, okay, ovbi ọghẹ kherhe ne ọ wa ya rre baba, ne ọ wa fi werriẹ, ọ wa do change. Ẹre emwi ya ye, I miẹn ọ ya ru owa, ọ wa kpa ovbi ọdọ la owa vbe ogie asọn, ọ kevbe rre vbiẹ ni, I miẹn ọ rhie obọ kan vbe bed, nothing, nothing. Ah, Osanobua, do miẹn mwẹ fan vbene I ye na o. Otu ni vbe iran gha mu ike ra, u ma miẹn rhọkpa ma mu abọ ẹre o. Otu ne uwu iran gha ye Ẹdo, erhọkpa ma miẹn ibata. Ọmọ mẹ bu mwẹ. Ẹ, uzọ fo ye bọlọ zọ. Okhian mwẹ na te wa rre baby vbe odọ. Ovbi ma na rere dekun wẹ. Osanobua ne ọ ya mwẹ wẹ. Ọ wẹ sẹ? Ẹ, ne imẹ na te wa rre owẹ, wa lele obọ kpo, obọ kpo, obọ kpo, obọ kpa khian. U bẹghe ẹre. Mẹ ke tama uwẹ, enu na ẹjẹ mwẹ o, ẹjẹ mwẹ. U mu na kho ọkhan ni fa, I ghi mu nuẹn, te style ni mu ni koko duẹ nuẹn. I mu snake style, mẹ monkey shadow, I mu iyeke nuẹn. Wa va, u duẹ, uwẹ mi duẹ. U duẹ ni ne uwẹ mu ni mẹ ni ọ gbe orhiọn vbọ na, ọ ga khin, ne imẹ kevbe ru, I ma vbe miẹn ne ọ vbe je vbe ọghuẹ. Ah! Ẹkhuẹ mu ye owa ni, ọkpukpu ọrọmọ ẹwẹ. A gbe iwẹn ni wẹ mu ye owa, la wa khuẹ, fo ma khuẹ fẹ ghi mu nuẹn, ẹ i tie mwẹ. Lahọ, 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 ọ ghi mu nuẹn ni. I ma ọnii, ọnii ọ gbe mẹ vbọ, I ma gualọ. Ena ya fẹ na, u wa mu kpa. I wa wu, I wa wu ju ọro, eh? I kpa, but wa khuẹ fo, ọ kan ni ma. Ovbi ẹghẹ kherhe ọ i vbe ke egbe vbe wẹ mẹ nẹ. Egbe wẹ mẹ nẹ. Ẹmwẹ na, ọ rhie garden, ọ rhie garden. Mẹ ma rẹn wẹ ne imẹ ghẹ bẹghe ukpa nọ. U bẹghe, ghe na ya. Sa, je, oh. Ghẹ, a i ke ma kpa ban. A la Jesu. A ya mẹ werriẹ wẹ. U bẹghe agbo ne fu mi khian mẹ. Emwa na sunu na, a dun nọ dun mwẹ emwi. Isẹn ma wa vbe na, isẹn wa mu. Ah! Ne u rhie khan wa. Vbe ọ yan, emwi ne ọ khọn ne u rhie wa, vbe ọ yan. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Ọ bẹghe. Ọ na sẹ, mẹ gha rre owa. Edian, edian mẹ ghi o, ọ ye na miẹn wẹ. Eghan mẹ ghi je ba, ovbi ẹre kevbe wa kevbe wa ziengbe. U ma understand? Mama, love. Wẹ ziengbe. Lare, gia ladian, gia ladian, gia gualọ ya rrie.